Taktikalise esmaabi faasis toimub lahing kannatanu esmane ülevaatus C, A, B, C, D, E algoritmi järgi. Esmane ülevaatus toimub varjulises ja ohutuskohas, kuid olukorra teadlikkus peab säilima, sest olukord võib hetkega muutuda. C. Katastroofilised verejooksud. Suhtle kannatanuga kogu ülevaatuse vältel. Esmalt otsi visuaalselt verejookse ja kontrolli, et olemasolev skutt peaks. Kui verd imitseb endiselt, kasuta teist skutti. Kui kannatanul pole kaasas rohkem skutte, siis kasuta enda oma. Enne teise skutti paigaldamist kontrolli, et tasku on tühi ning paiguta teine skutt olemasoleva skutti kohale. Tee skutile tugev eelpingutus ning pööra skutti pöördulit, kuni verejooks peatub. Seejärel pane kannatanu käe peale kirja teise skuti kella aeg tähisega T2. Seejärel alusta plaatsvaipi ehk katastroofiliste verejooksude otsimisega. Aseta mõlemad käed ümber jäseme ja tõmba käsi liigesest liigesesse. Iga käeliigutuse järel kontrolli, kas kätel on jäänud verd. Lükka käsi põlve kaitsmete alla ja näpud saapasse. Kontrolli kaela, kaenla aluseid ja kubeme piirkonda. Kontrolli kehalt ohtlike verejookse nii nimetatud karukalliga. Selga kontrollides kontrolliga tuharaid. C. Katastroofiliste verejooksude peatamine. Skuti kontroll, vajadusel uue asetamine. Teiste suurte verejooksude avastamine plaatsvaip tehnikaga. Kannatanuga suhtlemine, kellaaja kirja panemine. A. Hingamisteed. Ava kannatanu suu, asetades üks käsi laubale ning teine lõua alla ning kalluta pea kuklasse. Kontrolli, et suus poleks võõrkehi ning veendu, et kannatanu hingab. Kui kannatanu on plahvatuse või kukkumise käigus viga saanud, siis kahtlusta lülisamba traumat ning ava tema hingamisteed alalõuga tõstes. Suhtle kannatanuga. A. Ava ja vabasta hingamisteed. Pea kuklasse painutamine, alalõua tõstmine. Suust võõrkehade otsimine. Hingamise kontroll. B. Hingamine. Eemalda rindkerelt kaitsevarustus.
Tee ülakeha paljaks, aseta käed rindkerele ning kõrv kannatanu näole lähedale ja mõõda 15 sekundi jooksul hingamissagedust. Peale 15 sekundit korruta tulemus neljaga, et saada hingamissagedus ühes minutis. Kirjuta saadud tulemus paperile või kindale. Hingamissageduse mõõtmise ajal kontrolliga rindkere tõusmise sümmeetriat sisse ja välja hingamise ajal. Seejärel vaata visuaalselt üle kogu rindkere, sealhulgas rindkere küljed, turi, kaenlaugud, selg ja otsi hematoome ja muid vigastusi. Katta kannatan uuesti kinni, et hoida tema kehatemperatuuri. B. Hingamine. Hingamise hindamine, vaata, kuula, tunneta. Hingamissageduse mõõtmine. Ülakeha paljaks võtmine, vigastuste otsimine rindkerelt, turjalt, seljalt, kaenlaukudest. C. Vereringe. Mõõda kannatanu pulssi, asetades oma nimetissõrm ja keskmine sõrm kannatanu randmele, tema pöidla poole ning mõõda pulssi sagedust 15 sekundi jooksul. Seejärel korruta see neljaga. Pane tulemus kirja. Kui ühelt randmelt pulssi ei leia, proovi teist rannet. Kui randmetelt ei leia pulssi, proovi kaelalt. C. Pulss ja verejooksud. Otsi pulssi randmelt. Pulssi sageduse mõõtmine. D. Teadvusseisund. Suhtlus kannatanuga peab toimuma kogu ülevaatuse vältel. Kui kannatanu suhtleb sinuga arusaadavalt, on ta alert, ehk teadvusel. Kui kannatanu reageerib kõnele mõminaga, on kannatanu voice responsive, ehk häälele reageeriv. Kui kannatanu ei reageeri eelnevale, siis tee talle valu võte, näpistades kõrvast, lükates sirge sõrm nina alla või surudes nukkidega vastu roideid. Reageerides vähemalt ühele neist, on kannatanu pain responsive, ehk valule reageeriv. Kui kannatanu ei reageeri millelegi, on kannatanu unresponsive, ehk teadvuseta. Kontrolli mõlemad pupilli korraga, et veenduda, kas need on võrdsed. Võta ära kiiver ja kontrolli peahaavasid. Pärast seda aseta kiiver tagasi. D. Teadvus ja peatraumad. Suhtlus kannatanuga, EVPU, pupillide hindamine, kiivri peast võtmine, peahaavade kontroll. E. Keskkond. Pane kannatanule varustus tagasi selga ja veendu, et kõik tema isiklikud asjad on tema küljes. Seo kannatanu sidemega haav kinni. Keera kannatanu külili stabiilsesse asendisse. Katta kannatanu soojalt ja täida mist raport. Kui kannatanu seisund muutub, alusta algoritmiga otsast peale. E. Keskkond. Katta kannatanu soojalt, pane varustus selga tagasi. Haava sidumine, külili stabiilne asend, mist raporti täitmine. Mist raport? M. Mehanism. Pane kirja, kuidas vigastus juhtus. Näiteks plahvatus, kukkumine, kuulihaav, IED. I. Injuries ehk vigastused. Pane kirja, mis nähtavad vigastused kannatanul on ja kus kohas need asuvad. Näiteks
parema reie läbiv kuulihaav. S. Signs, ehk elulised näitajad. C. Verejooksud on ei ole. A. Hingamisteed vabad, ei ole vabad. B. Hingamissagedus. C. Pulsisagedus. D. Teadvusseisund AVPU skaalal. T. Treatment ehk teostatud ravi. Pane kirja kõik kannatanugu tehtud toimingud, näiteks T1-1745, T2-1750. T tähistab inglise keeles tourniquet ehk arteriaalset skutti. Number selle taga tähistab kannatanule asetatud skuttide arvu. Teostatud ravi alla sobib ka sidumine, soojalt katmine ja külilistabiilne asend.